Hamo hulo peta mari dulu tok abah mu tu. Ha, geno mu turun doh? Tak ado doh. Tak ado doh peta. Ha? Ado setaka ni yo. Ha? Aku mari tengok dulu tu bungo lebat. Keno curi demo doh. Mung tepo aku royak doh kato mari tengok, mari tengok. Seminggu mari lagi suruh mari tengok tu. Yo buke kito, kito tegi keno gi jugo. Doh nah takut sore. Ku buat ruwe. Nyamuk pun banyok lagu ni mah. Ku gata ni bah ni. Kalu. Hagi ha tu bajok tu, tapi terlupo ke. Ado setaka yo. Peta pun haluh lagi tengok mato. Ado besa jabak labi ni. Oh, curi doh demo ke doh. Apo? หลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน ผิดที่ฉันหัวใจ แล้วมันจะคืออะไร Okay. Yeah. หลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน ผิดที่ฉันหัวใจ Aduh. Pengenal lagi. หลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน ผิดที่ฉันหัวใจ แล้วมันคืออะไร Weh, Datuk Ning, sedapnyo duk menyanyi atah jendelo tu. Buleh tok laki cedero lah mung. Ha ni, ambik peta gi rebuh ni. Ambik mano peta? Sudoh tanyo banyok lah. Dek ku mek gok, hok kebun ku tu. Kecek molek nak mek mu tu. Tak ku jolok nak hulu bajok ni. Abah mu pun gaseng. Mu tek gapo tapi pipi ku ni? Mano yo? Jatuh lah. Mano doh sak ni? Duk ngak-ngak-ngak sini. Tu bulu hidung tu. Bulu hidung. Ha. Mano? Ha tu. Ha, bulu hidung sungguh, ha. Mek peta tu gi rebuh tu. Oh, tak apo lah weh. หลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน ผิด Hai! Peta rebuh ni, rebuh nah. Duk menyanyi. Weh, kato kecek molek nak mek mu. Tak ku jolok nak hulu bajok ni. Male ni, mu tak soh satak ku male ni. Mu tido denge mok mu male ni. Mu tak tido denge aku. Tido dulu. Hai, make ni. Hawe, hei, Emang, hei. Buat gapo tu? Beloh kayu pi. Hei, tak keno duk beloh. Lepah, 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 lepah. Kecuk tange tu. Apo ni kajing tak keno suruh. Sara! Oh, Sara! Yo, Mek. Cubo mu mari gak. Gapo, Mek? Allah. Ha. Gapo, Mek? Mu pegi. Nanti lu nak bangun ni. Aduh. Mu kerak kayu pi tu. Pak Emang duk kerak doh. Mak dek, mu kakok mu lah keno buat tu, bah mu sipe belako kayu api apo tu mu ikak kemah tu. Banyok. Emang, gi mek tali dikak, mek ikak kayu api ni. Mengato ku tengah pik ke. Aku suruh mung lah wak. Emang nak gi buleh ekor denge aku tu mari. Mung wak belako tu, mung kakok sulung mu keno wak. Geno ku suruh supo mek aku saye tok samo ni. Aku sikit-sikit tak leh, Emang gapo-gapo pun tak apo. Kayu tak dengki batoh celebu. Wow. Hei abah mung. Anok tino mung tu ke, masuk umur 18 doh. Kito keno Hago, bau gapo ni? Alah, aku make poyok. Selamo kening pun mudo hidu gak mulut aku ni, mano duk tanyo pulok doh hari ni. Duk die gak anok tino mung tu masuk doh umur 18. Kito buleh doh nok royak rahsio. Kato dio tu anok pero yo, buke anok kito sungguh. Masa royak ah. Masa royak nyanyo dio. Ha, tok leh keno royak mung. Tak leh. Yo besa doh, yo tuo doh, kito keno royak lah. Wi yo tahu kato dio tu anok pero. Tok leh royak, nyanyo dio. Tak sewi royak bak Ruponyo gojak lah. Ha, muko kau setan ha. Bekah mulut mung ni. Tak apo. Keno royak. Mugo anok kito tu besa doh, umur 18 doh apo gini ke. Yo pehe doh kito royak. Takut nanyo yo pulok. Yo besa doh ke, raso budok-budok tak apo gi. Ni yo besa doh, yo besa doh. Aduh, panah. Tak dok sapo dengar kito dok bisik deh. Anok mung tak dok deh. Sekali pulok abah mung. Supo koyak saat ni. Lah kali pulok eh. Keno royak doh, yo tuo doh, kek umur 18 doh, keno royak yo tu. Weh, kali limuk pulok sini. Aku nak limuk eh, je sejuk-sejuk ni. Bapok banga. Weh, datuk ni gok. Mai duk kelewak ko ni. Mungkin lain ke? Duk kaseng nak mek tu. Kito duk nak bincang bagi ketok ko anok telamu ke? Sek. Aku sek ke. Mungkin anok nasi gigi ke. Kaseng nak semua. Alah, mu ni lamo weh. Lamo. Mungkin anok nasi ke? Ke? Anok kito tu umur 18 doh keno royak lah. Dok tu yo besa mari gok. Kito tak royak, tak royak rahsio gok nyanyi ke dio. Gosok baju ku lu. Deh dulu gok, kak nak gosok dakwah kak lu ni, tok sudoh lagi. Mung gosok baju ku dek mung. Aduh. Sudoh doh basuh pinggan saro. Sudoh doh, Mek. Ha ni aku nak suruh gi beli CU ni di kedai bedah tu. Lu suruh ore pulok, ore letih lah basuh pinggan. Ai, mak doh tu suruh tu lah. Ai, kau kesiku balik ke? Aku suruh muka mung lah. Emang tu tu. Tak ado suruh banyak berapo CU. Ni ni. Dah lama budak ni. Kito ni tak buleh sekuk tu payoh. Mau suai motor. Mu jale kaki gik lah. Suai motor tu emang nak motor tak gino keno tino jale baru kogo no. Dak mu. Habis motor wen nak deh. Bagaimana? Ya, nanti. Tembak baru. Oh. Ni telefon mek beli baru ni. Macam. Ha. Tak leh pukul ramai tapi buleh post story. Ni motor duk mano ni? Tak leh pukul ramai nak post story beno. Dua motor dari motor weh. Dari motor ke motor. Pukul ramai tapi buleh post story. Ha. Nak buh beno dio tak leh pukul ramai. Buh klip video. Tak keno pukul. Dio tak leh pukul ramai tak leh, yo video tu buleh. Oh. Dio motor dah motor dah? Ha, motor dah. Aku nak gi kat mano kok ni ha? Tok sero aku duk rumoh. Mek puak supo ngan aku buke jadi anok. Make tok sepenuh hati, maklum tupe ibu tiri, tok samo we ibu sejati, kasih saye penuh dibui, sapa sekare kejuk hati. Bilo ingat nak sediri, selalu kecik hati. Semace wa putuh tali, turut angin bawak gi.